Барис! Дӕ бон хорз, Барис. Добрый день. Дзӕбӕх ут. Мо машинӕ кӕм? Машинӕ бынӕй фӕуагъта, мола мӕнӕ не ссыди, дуар хгӕд кӕм уыди мӕн тыххӕй. Кӕм дӕли? Мӕнӕ йӕм. Уымӕй ардӕм не ссӕудзӕн мӕн дӕр. О, дӕуӕн дӕ Нива куыд ссыди, уӕдӕ? Мӕ Нивамӕ Нива веду вездеходу. Передок бакӕмӕ, уӕдӕ зымӕгон ардӕм машинӕ куыдӕй ссӕудзӕн? Ай сӕрмагондӕй хӕхты машинӕ, нӕ? Уӕдӕ аймӕ уже цыппӕрӕймаг у. Крӕйттӕ цӕмӕн афтӕ хинцый дын радзурон. Нӕ адӕм цардысты Тхамоны. Тхамон мӕнӕ уӕртӕ йӕм зджыдмӕ куы фӕсӕсерпӕн, уӕд раздӕр фӕндаг, фӕндаг тропинкӕмӕ не ауылдтой махыл. Нӕ мад-иу ӕй дзырдта, мӕ уӕртӕ быннаг зджыдмӕ куы фӕцӕйцӕуа Нижняя дорога, йӕм крой уыди, мӕ кроймӕ хастой Тхамоны уырдӕм, уымӕн ӕмӕ Тхамоны дон нӕ уыди. Дон мын ма мӕ ком чи у, мӕн йӕ дон йеддӕмӕ дон, мӕ уый кӕм уыди, уый зымӕгон уырдӕм цыд. Ӕмӕ йордӕм кроймӕ цӕуын, мӕ афтӕмӕй райдтой крӕйттӕ. 65 азы мыл цӕуы. 65. Афтӕ куы уон, уӕд мын ницы у. Ам цӕрын ӕртӕккӕ иунӕгӕй ам архайын уыртӕ цӕхӕрадӕтты. О, мӕ ма бӕрӕг кӕнынц мӕ чызджыты. Дыууӕ чызгы мын и. Арман зӕдты нас. Вот это перец, капуста, бок. Мыздӕхӕдӕг ныссагътай алцыдӕр? Уӕдӕ чи? Семечки. Ардӕм лидзын куы райдыдтой, двухтысячи второй аз. Гъеуӕд раивылди, мӕ ӕрдӕг уаргӕ кодтой ам. Ливен сплошной. Мӕ уыцы бон та вообще дӕр авмӕ калдта. Мӕ рацыдтӕн машинӕйы. Мӕ фӕндаг дӕлӕ рӕбын дӕлӕ ууылты уыди. Мӕ фӕндаг. Мӕ ссыдтӕн, воротӕтӕ уыцы байгом кодтон, мӕ машинӕ воротӕт мидӕгӕй фӕкодтон уазӕн, мӕ баксон футбол. Ӕртӕ хойы мын уыд, уӕд астӕуккаг чи уый ам мемӕ уыди. Ӕмӕ мын афтӕ мӕм дзуры, дон дам раивылди, фос уасын дам цӕуы. А там наша эта скотина внизу, наверху, стӕс мӕм уыди крупный рогатый скот, вот тогда. Мӕ рацыдтӕн мӕ хъомты рауагътон мысын, дуар байгом кодтон, мӕ нӕ куымдтой, фӕлӕ къӕдзӕхырдӕм ныххуыстон. Уӕртӕ уыцы хӕдзары варотӕ таласта уже, мӕнӕ кӕройнаг уый ме фсымӕр скодта. Кӕройнаг хӕдзарӕн йӕ къул акалди, уым зӕронд телевизоры теттӕ иууылдӕр, ковер теттӕ акалдысты иууылдӕр. Байгом и, короче. Мӕн скӕнин ӕмӕ фос систы, нау дон ӕрцыдысты, мӕ артӕ уым хызтысты. Мӕ уым фӕлӕууыдысты ӕртӕ боны, мӕ дам ницы мбарын. Не рбацыд, уасты, ардгӕй рӕуӕдтӕ, уырдгӕй хъом. Ӕртӕ боны фӕстӕ ӕрбалӕгӕрстой иууылдӕр. Комы цард вообще дӕр куыд фӕзӕнц, мӕнӕ иннӕрдӕм ӕрзылди. Адӕм ам цас ӕнуд, уый зоныс уыцы рӕстӕджы. Ерӕй ам куыста Троцнабы хицауӕй Агънаты райхазӕг, бирӕ зӕнггаг уыд. Йӕ хо та дохтырӕй куыста. Ӕмӕ йӕ уыимӕ продукттӕ тынг бирӕ. Горӕтты ардӕм уыдысты продукттӕ. Ахӕм снабжение. Мӕ бӕрц адӕм уыди айбӕрц галоны профилактори. Адӕм кӕм ӕддихат кодтой. Мӕ сой фӕстӕ ды цӕрӕнбынат дӕр ма дзы хӕдзӕртты дӕр бирӕ бахъыдӕрдта. Мӕ сӕ сабыргай йед радтой, субсидитӕ сын радтой мӕ. Бирӕ адӕмы нал фӕндыд ам цӕрынмӕ, ам куы нӕ уал уаин, зӕгъгӕ. Ныр кӕрӕдзи фенцот кӕуын райдайынц. Уӕдӕ? Мӕ дзы бирӕтӕ ацыдысты. Мӕнӕн Алагири трехкомнатный, уым мӕ бинонтӕ дӕр уым сты. Мӕ рбацӕуд чызг ӕрбацӕуы мӕн ӕмӕ рынчынмӕ базил. И все. Мӕ фӕцыдысты. Ме рсахтӕй чи бакуыста, мӕн горӕт климат нӕ бӕззы. Мӕ ма кӕд иу дыууӕ баззади, ӕндӕр дзы гас ничиуал, амардысты. Афтӕ мын афтид ӕрбацӕуын нӕ дзы вӕййы адӕм. Афтӕ вӕййы ӕмӕ уӕлейӕ дӕр ничи дӕр ссӕуы уӕлӕмӕ, уӕллаг стмӕ. Тыххӕй ма дзы адӕм бирӕ нӕ цӕры, мӕнӕ куырӕйтты дӕр мын ӕртӕ хӕдзары дзы дӕр не сты. Уӕдӕ уӕлейӕ дӕр нымадӕй цалдӕр хӕдзары йеддӕмӕ не сты. Бон дыууӕ рейсы дӕр скӕнӕм уӕлӕмӕ ӕмӕ иугай, дыгай адӕймаг. Ӕндӕр дзы адӕм нӕй. Транспорт куы нӕ фӕцӕуы тухӕн ӕмӕ сӕ рахъуыды ма куы уа, уӕллаг зылдӕй мӕ къахӕй рацу. Мӕ ма сӕрызгон, фӕлӕ зымӕгон та куыдтӕ фӕкӕнынц. Автобус уӕлӕмӕ нӕ фӕцӕуы. Мӕ къахӕй рацӕуынц уырдыгӕй бынмӕ. Уӕлӕмӕ автобус куы нӕ сфӕразы, уӕд хъуамӕ цӕуой. Афтӕмӕй тухӕн ӕмӕ сӕдон дӕр. Ма сын цы хос и? Зон, мӕнӕ сын хотя бы фӕндӕгтӕ куы скӕниккой, транспорт цӕуит нормально. Ныртӕккӕ у 12 сахаты, боны 12. Ссӕудзынӕ ма абон ардӕм уӕлӕмӕ? Абон ссӕудзынӕн ӕрмӕст изӕрӕй. Ӕртӕккӕ ацӕудзӕн 12:40 Кларкӕй. Мӕ изӕрӕй горӕтӕй рацӕудзынӕн 16:20-ыл. Мӕ уӕд кӕд уа пассажир, уӕддӕр та цӕуын хъӕудзӕн, кӕнӕ уӕддӕр цӕуын хъӕуы, уӕлдай нӕу. Мӕнӕ нӕ фӕндӕгтӕ тынг тухӕн не марынц. Нӕ машинӕтӕ дӕр сты зӕрӕдтӕ сты. Ӕмӕ уымӕй тынг ед кӕнӕм. Дыууӕ бон бакус къуыритӕ ремонт фӕкӕнӕм. Уый цавӕр куыст у? Вообще дӕр мӕ уӕхӕдӕг федтат, кӕд ссыдыстут, уӕд Амоламӕ. Цавӕр фӕндӕгтӕ сты, уый. Амоламӕ та бынтон диссаг у. Къӕвдатӕ сӕ бахордтой ӕмӕ дзы невозможно, короче, не бамбарын кӕнон. Цӕуӕн дзы нӕй, короче говоря. Кӕд лӕг тракторыл цӕуа, ӕндӕр ахӕм машинӕтыл. Нӕ самый главный уыцы хабар у мӕнӕ фӕндаджы хабар. Ӕндӕр лӕг зивӕг нӕ кӕны. Ериам сахуыр дӕн ӕмӕ мӕ мад дӕр ам царди мӕнӕ. Мӕ хорз кӕсы Ериам. Горӕтаг цард нӕ уарзын ӕз. Кусын ӕппӕлы куыстытӕ ам. Зымӕг дзы ницы куыст и. Зымӕг бады пецы раз бад. Мӕ къахӕй рацу-бацу акӕны, мӕ та ӕрбацу. Телевизормӕ кӕс. Ӕндӕр ницы, ницы куыст у ин. Фос дӕр дзы бирӕтӕ нал дары. Уымӕн нӕ фӕлодзысты. Иуӕй-иутӕ дарынц. Ӕртӕккӕ сӕвӕгӕй дӕр ничиуал кӕрды. Косилкӕтӕ ӕрхъуыды кодтой. Хос дӕр выластой хӕрӕгыл. О, ӕртӕккӕ та машинӕтыл. О, фирмӕ кӕй хъӕуынц, уыдон. Сӕрды ам вӕййын, цалынмӕ мит ӕруарайа, уӕдмӕ. Стон уырдӕм баивын, фесбын дзы и, алцыдӕр мын вӕййы. Суг мын бирӕ, уӕлӕ кӕмттӕй раласын. Уымӕ мӕ фӕстӕ сӕ бабӕттын, митыл сӕ раласын. Мӕ сӕ ныллыг кӕнын ам, мӕнӕ дӕхӕдӕг кӕсы, цас мӕм и. Уым ма мидӕгӕй дӕр. Ӕз мӕнӕн бирӕ фаг сты. Уыдон фаг ма куы фӕцӕрин. Мах уымӕ нӕ кӕсы дзуӕрттӕ фондз азы афтӕ уӕлгоммӕ хуыссы. Фондз азы. Мӕ ӕрбацӕуынц мӕ хӕринаг скӕнынц, йӕ дзаумӕттӕ йын ныхсынц. Мӕн схӕринаг схъарм кӕнин мӕ йын бахӕссын. Ӕндӕр ӕз дӕр дзы цы кусын. Мӕ иунӕгӕй куыд ныууадзон? Алагиры мын трехкомнатный мӕнӕ центр, йӕ тӕккӕ центр. Трехкомнатный второй этаж. Йӕдӕй йӕ балхӕдтон. Цыдӕр армайнаг лӕппуйӕ. Мӕнӕ субсиди нын куы радтой. Мӕнӕн хца нӕ къухмӕ нӕ лӕвӕрдтой. Гӕххӕтт нын радтой ме чи лхӕны, уыимӕ банкмӕ бацу мӕ хцаумӕ. Ӕндӕр мын ӕхца куы радтаиккой, уӕд мӕ квартирӕ тедта. Садоны мын уыди однокомнатный, галоны мӕ бинонтӕ галон цардысты уыдоны. Мӕ ма дзы къуллет баззади, батарей отопительный. Все, ӕндӕр дзы ницыуал баззад. Зымӕгон ма дзы быхсын иу дыууӕ-ӕртӕ боны. Сӕрдыгон дзы вообще дӕр фынӕй нӕ кӕныс. Алагиры мӕ дивал ба мӕ техсӕбон мӕ телевизормӕ фӕкӕс. Климат нӕ йӕ переваривать кӕныс. Ну, нӕ цӕуы мын. Ибон бацыдысты мын ам ардыгӕй сты. Дыууӕ лӕджы ӕрбацыдысты, иу дзы уруимӕгтӕ, иннӕ та битартӕй. Адон дыууӕ ӕрбацыдысты, дӕлӕ нӕ федтай, фехӕлдтой уым зӕронд хӕдзӕртты йеддӕмӕ йондз дӕр. Сӕ зӕрдӕ цыдӕр аразын. Бӕргӕ куы саразиккой, уӕд дзы адӕм дӕр фӕзынид, кусӕн бынӕттӕ дӕр дзы уыд. Хермамы дзуры куыстайӕд фабрикӕ, ӕмӕ фабрикӕ дӕр ныхгӕдтой. Иу дыууиссӕдз кусӕджы дзы Нӕлӕйом основном сылгоймӕгтӕ уыдон. Нӕлӕйомыты бадынц мӕгуыр. Чи дзы дары фос, ахӕм гыццыл цыдӕртӕ. Картоф деттӕ садзынц дӕр ниц, ниц куысты. Раздӕр мӕн ам, ам хъӕд никуы уыди. Фос цы бирӕ нӕ уыд ӕмӕ уӕлӕ мӕ нӕ уагътой. Мӕн кӕдӕм ӕрхӕццӕ, мӕнӕ кӕс. Фӕстагмӕ дзы уыдзӕни ӕрсбадӕнтӕ уыдтӕн. Ай бабыз, бабыз мын мӕ хӕрӕфырт мын ӕрбаласта. Мӕ хойы лӕппу. Мӕ гыццыл къӕбыла уыд. Мыл афтӕ сахуыр ис мӕ. Алкӕдӕм дӕр мемӕ цӕуы. Ӕркӕдӕм фӕнды куы цӕуон, хъӕдмӕ уа. Быннаг зыдмӕ цӕуӕм, галуанмӕ. Уӕддӕр мӕ фӕстӕ рацу-бацу кӕны. Афтӕ хорз куыдз у. Хъахъхъӕн дӕр райгӕ дӕр тынг кӕны. Уӕлӕ не скомкоммӕ уым дыргътӕ ис. Мӕ арс уым вӕййы, дыргътӕм цӕуы. Ай уыргӕй ардӕй уырдӕм базоны йемӕ. Дӕр фӕндаг ма цӕуы. Мӕ уыргӕй уӕлӕмӕ райы. Базоны йӕ, ахӕм йед у. Ӕмбаргӕ у. О. Мӕнӕ иу аив адӕймагӕй дӕр зондджындӕр у, фӕлӕ дзурын нӕ зоны. Уомӕ худӕг ма ӕхсигер. Мӕнӕ Зулнӕм иу хатт ӕрбаласынц, уӕлӕуыл хӕдзар кӕм и, уырдӕм. О, ӕндӕр науи та галомӕ фӕцӕуӕм. Ӕртӕ боны ӕрбаласынц. Тони четвергмӕ сабаты дзул вӕййы. Мӕ уырдӕм ныццӕуын куы нӕ мӕм вӕййы, уӕд ныццӕуын. Мӕ уым балхӕнын. Уӕдта галоммӕ, йедмӕ. Мызур кӕны лагермӕ. Мӕн автобус фӕцӕуы. Мӕ та автобус ӕрбацӕуын фӕстӕмӕ. Мӕнӕн ӕм йӕ хатт уазал куы вӕййы, дон ныссӕлы, уӕлӕ дон, дон ӕм кӕцӕй цӕуы, ӕндӕр ахӕмӕй ницы. Царды мидӕг мӕнӕ иунӕгӕй кӕй дӕн, уымӕй. Ёмӕй цы? Уымӕй фӕтыхсын. Хӕринаг мӕхӕдӕг фӕкӕнын. Дзаумӕттӕ мӕхӕдӕг хсын, алы куыст дӕр мӕхӕдӕг. Уый цӕуы. Ма куыд рауади иунӕгӕй цы куыд баззад? О, мӕ бинойнаг гас нал у. Мӕ ам баззадтӕн афтӕ. Макӕимӕ куы галуанмӕ ныццӕуын, лӕппуты фенон, зӕгъын, искӕйты фенон мӕ та сӕ цур абадын, уым уал хур, хурбадӕн дзы ис. Зымӕг дӕр уырдӕм хур фӕкӕсы. Мӕ та хур куы аныгуыла, уӕд та фӕстӕмӕ рацӕуын. Кӕд ӕнкъард кӕныс, Гаги? Ӕмӕ дӕ цӕрӕнбон бирӕ, Хуыцау дын арфӕ. Мӕ сыхаг, мӕ сыхаг. Райгуырдтӕн галон ам, цӕрӕнбонтӕм фӕцардыстӕм мӕ мад, мӕ фыдимӕ. Дыууӕ хо ӕмӕ ӕфсымӕр ма мын ис, уыдон цӕрынц чи Уырысы, чи Дзӕуджыхъӕуы. Скъола дӕр ам фӕдӕн, афтӕмӕй куыд алыгъдыстӕм ардыгӕй. Доны ивылды фӕстӕ, афтӕмӕй баззадыстӕм цӕргӕйӕ уым дӕлейы. Фӕстӕмӕ ӕрбалыгътӕн, мӕнӕ ам куырӕйтты райстон хӕдзармӕ, мӕнӕ ацы хӕдзар арӕзтытӕ кӕнын сабыргай. Афтӕ баулӕфынмӕ куыд ӕрбацӕуӕм саубӕнбӕтты, иу ахӕм ӕвӕрӕй. Цӕры Гаги мӕ сыхаг, хӕдзармӕ кӕсы мӕ мын хорз ӕххуыстӕ кӕны. Ну, ӕдыппӕт иумӕ уыдзысты иу 20 хӕдзары ма дзы уыдзӕнис. Ӕдыппӕт иумӕ садон, галон, куырӕйттӕ. Ӕндӕр дзы нал ис. Молодежь нал и, уыдон ам цы фӕуой, нӕ скъола нӕ иу, уыдон Дзӕуджыхъӕуы быдыры кӕй кӕм фӕндыдис, уырдӕм алыгъдысты. Ис дзы бӕргӕ царды сног кӕнӕн, фӕлӕ дзы цӕмӕй царды сног кӕнай, уый тыххӕй дзы уавӕр уыйбӕрцтӕ нӕй. Скъоладзаутӕн дзы фадат нӕй, садик куы нӕ уа, дуканитӕ куы нӕ уа. Афтӕ йӕхи хъаруйӕ ма кӕмӕн цы йӕ бон у, машинӕ кӕмӕ цы ис, уый ма куыддӕртӕ. Кӕм гагемӕ дӕр фӕкӕсӕм, кӕмӕн дзул дӕр сласын фӕхъӕуы, ма афтӕмӕйты. Ӕндӕр цард ам сног кӕн, уый къазна куы нӕ фӕкӕса, уӕд афтӕмӕй нӕ рауайдзӕнис. Еускайтмӕ зӕдын сараздзӕн. Йӕ къухы куы ницы уа ӕхцат дын цӕмӕй дын баххуыс кӕндзӕн? Ма уӕд афтӕ уай мӕ сӕ пайда нӕй? Исы пайда куы нӕ уа, исты справкӕтӕ дын ратдзысты. Мӕнӕ фӕндӕгты тыххӕй куы ныдздзурай, уӕд йӕ бон у адзурӕд дорожниктимӕ дӕр ма дын скӕндзӕн фӕндаг. Гайтмӕ ага. Мӕ брӕттӕ мӕнӕ машинӕйы бавгӕнынмӕ сӕ дӕлӕ скъолайы размӕ уыди фыццаг мусорный контейнер. Вот ма дзы царди. ГЭС-ы кусджытӕ уым цардысты скъолайы. Киргизӕгты йеддӕмӕ. Фӕлӕ ныр скъолайы фӕстӕмӕ баластой ме уым сывӕрдтой, нӕ адӕм фосы ӕрӕмбырдмӕ ныппырх кӕнынц. Мӕ сӕ уырдӕм баласын, Мызуры дӕр афтӕ. Галон дӕлӕ сывӕрдтой уым, ӕмӕ уым дӕр ӕй фос бӕтдзӕн пырх кӕнынц махӕн. Ма машинӕ кӕмӕн ӕй уый та? Машинӕ кӕмӕн ӕй ӕвӕццӕн доны дӕр ныппары. Чи хорз у? Нау хорз, мӕ ма цы хабар и зоныс, се рбыдырӕй ӕрбацӕуынц, на, улӕфынмӕ. Ӕмӕ арӕхст, ар, мӕхӕдӕг дӕ сарафи. Мӕ бауром, мӕнӕ Мызуры ӕрбацӕуыс морты 500 метров дӕр нӕу, свалка кӕм иу дӕр. Мӕ базил мӕ сом, нет, мӕ рацӕуынц мӕ сӕ дӕлӕ фӕндаджы былӕй ныккӕнынц, мӕ не Ай размӕ дӕлӕ уым захарай, дӕлӕ уым мӕ захарай, хъӕдуртӕ кӕм и, еум. Мӕ еумӕ кӕсынмӕ баурӕдта машинӕмӕ, рагӕпп кодта багажникӕй голджытӕ мӕ сӕ хидӕй ныппар. Мӕ афтӕ худинаг дын нӕу. Ӕз ам цӕрын, ам. Уӕртӕ къухни сара кӕм и, уым еди радио. Радио сывӕрдтам, радиомӕ Аланимӕ хъус, прогноз погоди. Адӕттӕ иууылдӕр нӕхи конд сты. Не фсымӕр куыд. Уӕдӕ прогноз погоди цӕмӕ фӕхъӕуы? Рӕстӕг куыд уардзӕн, нӕ уардзӕн, уымӕн ӕмӕ хохы куыд уый зоныс, исты кусын куы райдайай, на, уӕд уаргӕ кӕнӕ адӕй ныууадзын хъӕуы. Мӕ ӕрдӕг куыстӕй дӕ куыст куы ныууадзай, допустим, картоф къахс, допустим, мӕ уарын райдта все, уӕд ӕй ныууадз. Хосгӕрдӕн дӕр афтӕ. Техникӕ нӕм цас иумӕ нӕ кӕсыс? Уӕддӕр кусынц иууылдӕр. Кусынц, фӕлӕ дын мӕнӕ йӕ ду микроволновкӕ. Бирӕ йӕ хӕры ток. Мӕ махмӕ ӕртӕккӕ счетчиктӕ нӕмӕй просто сывӕрын хъӕуы. Хӕринаг дӕхӕдӕг акӕныс, Барис? На, мӕ хӕринаг мӕ чызг ӕрбацӕуы, уый скӕны. Карты как лежат, расклад. Коммунист сталинского образца. Тоталитаризм. Мӕнӕ Гвардицители зоны зарӕг певицы. Хорошо поет, только голос у нее не меняется, постоянно надрывом. Заргӕ мӕнӕ мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Аллегрова. Вот у нее песни хорошие. Что поет она действительно, не то, что она. Уӕртӕ бӕгъатыр каваледе. Пугачевӕй цӕмӕдӕр нӕ уарзын. Мӕнӕхи зарӕггӕнджытӕй та дӕ зӕрдӕмӕ чи цӕуы? Нӕхи зарӕггӕнджытӕ Агуызарова тынг цыди мӕ зӕрдӕмӕ. Тынг ӕй уарзтон. Шодет, как его? Дыгурон, Феликс, Феликс Цӕрикъати. Йе рхъсауы цур куы лӕууин, йӕ уӕды ныззӕгъин, бузныг дӕ дӕн, мӕнӕй афтӕ нырма мӕ къӕхтыл кӕй цӕуын, уый. Цадӕр фӕсмон ницӕмӕй фӕкодтон. Службӕйы уыдтӕн, мӕ мӕ мады нал сыййӕфтон. Еу фӕфӕсмон кодтон. Ӕндӕр базадаин службӕ кӕм кодтон, уым. Владивостокы уым. Ӕз ӕй куы базыдтаин, мӕ мадгӕс нал у, нал ӕрбацыдаин ардӕм. Ма куыдӕй Ирама? Йӕ амондджын цард у мӕнӕ иунӕгӕй. Мӕнмӕ нӕ кӕсы. Афтӕ. Балистмӕ мемӕ ам адӕм куы рымбырд уаиккой хъӕуы дӕр, дӕлӕ Галоны, Садоны. Адӕм куы цард хорз.